Jaka tin bai sawi jangka jago khlaijagano aba heke khaijang mang khaijak mang salta bad to deungna jong ahani mang khornani tinile jong rep khlaijak phano bujak phano butharjak phano onogo tongui tongui salta muktri thang ya kai phano salta phaijasa kai phano tongui manko khanani dinale nongorni hoite se kharjedi aboni ni haya Obo norok niya, o bagan ni niya, o hapung ni niya, obo bebak na norok niya, norok oni hoje khadi, amti de hanjak no, abo hai prashna budogo tongo ti prasado khani kopa, abo bo hawo thangnai, na de narok no Mizoram rok, na de narok no Nagaland rok, na de narok no Manipur rok, Assam rok, Bodoland rok, na de narok no Delhi rok, na de narok no Kubuni rajyo, narok ya. Thangnani jaga krei, borok bo tonnani jaga krei, jani dofa je tongnani jaga krei, borok buni dofa no tonre nai. Amti judi ngri tongkha gai tamong sinai sini dofa ni kepal. Aboni bagina jeng tini tipalen IPF tini dimanya. Tipalen tiprasani परिस्थिति ni diman che. IPF ti to jeng busuk bang batir prawo. Boot ung lekai saiman ble IPF ti koijon atong IPF ti prasa jota bang masak CPM ti prasa bango BJP ti prasa botongo o ANP ti rok botongko te kubuni party khaine rok ti prasa rok tongko borak botti prasa ti prahani basa hani malik hinga gai o ha kochok khai borok khai bipot nanglak diba salcha dofa salcha khallaina nangka ri firik jaka butar jaka gai bongni kepala khai nanglak diba Jeng IPF ti tibalan sanai jeng kotipoi IPF ti simi tongnan bagi dia jeng simi bancenan bagi dia tibalan sanba o BJP khaine ti prasarak o CPM khaine ti prasarak o ANP ti khaine ti prasarak bebak ti prasani tong khaine bagi se tibalan sanongkai tangi tibalan IPF ti simi demand hone jeng hannaba nini khai demand ya diba nangbo ti prasable party nangje sapan khlai mano ganatantra formula bo Party tini CPM sana Congress soni BJP soni IPF ti soni tega isa khaimano kintu nini ha nini dopa waisa kochogui komori thangka hangkai abo ketal khai paltok lainani ketal khai snam lainani tei jaga tongla o hana waisa jeng buibai segi paijak hangkai o hana segi na hapinani hai ke ketal ha naitugui ti khlainani tei kono byabostha koroi aboni bagino thikai orono thinai thangbo orono thangnai last sangram paithak sangram hone jeng hatai dafani sangram khlailayo abon bagi tipalen IPF tinsimi dimanya tipalen tiprasa dafani diman tipalen tiprasani poristiti baddo khlai sanjaknai diman che pro sara tirpan tiprasara khayok jagbaika khayok nani boko ani hawa ani odikar krui ani hawa ani kok nangya ani hawa ani kok bai choliya hani malik tu jeng bikhari hayungoi tongo jeng khai hani malik bak nai khei boi jeng se bak nai malik ungna tongmani jeng bak jak nai jeng suong kai hayok nani kok ya diba